ajoksi laso hem ta kaparjapji aphan kepalonglo. Lason matha damdedet tahai aphrang ke, lason hem kekim longji ba kekim thekji pu sitame Arnam ahirjume pen ajok pini ke, lason Kuki Balan ahem kekim aphan dam pu abang ke non pangcheng. Itum haksi ke Arnam aphansi pakhang nangji ajat akam sitame. Lasi hapso langdamji, lake Hebrew angdengpi 3 angdengso 4 along pen, lasi hapso haksi langdamji aphan ne Arnam pen hirjume hang nang. Sining angsong kedo theparpik netum Apo Hemphu Jehova. Apo nang la kadokave keklem abang, kekim abang lapen kerak abang, kepinchong abang lapen kepinthi abang, kadokave kasonse abang, laso pini jo la ongsar atum ahem along kachingrum alam ke nang chini pame. Laso nangphan hodai lo pu la kadokave netum nangphan kehangji, kaningriji ason do-an ta nang chini tanglo, sitame netum kaningri along nang nangdun thapo lapen nang hastro pen netum ning kachepithe damji lapen ning kachepithe damji aphan netum porhe damji, nang la hirjume nangdun tha. Jisu amen pensi kardom. Amen. Amen. To langdam sedang lake itum haksi, hastro along en nangvek nangji apotsi, Hebrew angdengpi 3 angdengso 4 along pulo, tebonta hem ahumtin ta komane kekim abang do. Bonta kadokave ason kekim abang ke Arnam henlo. Hastro kangthir alam aputhak Arnam hirjume pidonang. Dak pulo di, hem kekim abang komane dolo tema, bonta me kadokave kekim abang ke Arnam henlo pusi dak Bible along tok anglo. Lapen Psalm number 127 along pulo, Hemphu jongsi hem kimdunde te kekim atum chepiduk nangji. Pu dak itum ke hisap langdam thu sinang. Anparke Arnam ardom pen le itum kekim kerang atum aphan pangcheng longlonang. Dak Psalm number 127 along pulo, Hemphu jongsi hem kimdunde te kekim atum chepiduk nangji. Hemphu jongsi rongsopi raidunde te keton atum ton nangji. Lasi hem le kim sitame Arnam cherapdun nangji, kekim atum ta kesung kavedeji, kekim bom ahut accident kavedeji, kekim ahut kebeng kephan kavedeji, lahai atomon langno an ta kavedeji lake itum Arnam nangcherapdun nangji pusi dak itum than than. Pusi laso ateng pen hem kekim atum sita kekim non kecheng pen mut tang ketik an sita ok apran kemesenji, thangnak accident kavedeji, lapen laso bangso ahem kekim pen labangso room kedo atum ta ning kangsamjin pen kedo longji lake Arnam kacherapdun nangji pusi dak itum. Kali pulo tangte kekim atum ta chepiduk nangji pusi dak itum. Pusi la kadokave ahok apaklangji aphan ke itum Arnam aphan hodai nangpo. Pusi itum angdi si ardom lonang, la aphi le itum inut inut jok lonang. Di, jok ke. Odong pen le ardom lonang, dei ho. Arnam ardom nang. Sining angsong kedo theparpik nanglitum Apo Arnam kethe Hemphu Jehova. Apo nang la kadokave ason ke kekim abang dolo bonta ang kadokave kekim abang ke ne henlo pu nang hastro along itum aphan nangthan tanglo. Ahok lo pu lasi bangso ahem non pini pen nangphan nanghodai lo pu Jehova. Jisu amen pen labangso kekim akerang along nangphan nanghodai lo. La kekim atum along nang hirjume dodun tha, aning angthin along nang dodun tha, ning keding, ning keme pen kekim pame pen kepatang long pameji lason hirjume nangpi tha pu. Alangtum kimbom ahut accident kavedeji, kimbom ahut keso ke-un-e kavedeji, lapen kebeng kephan kavedeji, anta nangsi hirjume kepi abang, nangsi hirjume kedung abang, lapusi nangphan nanghodai lo pu, lapen hastro along kepu ason athak. Nang le hem kekim atum along chepiduk, dodunde te kekim atum chepiduk nangji pu ahok alam lo pu lasi. Alangtum kekimbom un ason nang dodun tha, nang hirjume dodun tha, la kadokave nang pen plengset ahirjume pidun do pulo tangte, kekim atum ta kim pame pu, lapen bangso room kedo atum ta dolong pame pu netum kekroi, netum aning kethe nang hastro pen nangpi alam lahenlo pu. Lasi kadokave cherapdun tha pusi nangphan choningrilo. Lapen ongsar aphan sitame la tangka maha kiri karlang along, laso hem kekim ketang tetik an sita alangliphan tame ning keding, ning keme lapen varsai kelongji kadokave ta nangsi kepi abang pusi nangphansi hodai lo pu, nang lason abor pitha, kethek abor lapen ke kere abor, keplang abor kadokave ta kepi thek Arnam pusi alangliphan nang le pitha pusi nangli parpiklo. Lasi laso bangso ahem non pen kekim chengpo tangte tik an sita Jisu environment pensi hodai lo. Amen. To nangjok cheng imalon te ho. Oi, duet po so hem ke.